Чэмпіянат па службовым шматбор'і праводзіцца штогод. У праграме стральба з табельнай зброі, плаванне і бег. Усяго ў спаборніцтвах удзельнічаюць 14 каманд, каля 150 спартсменаў. Праграма разлічана на 3 дні. Основная цель – это популяризация здорового образа жизни, популяризация динамовского движения, сплочение внутри ведомств, отношений между сотрудниками. Вот. Ну и немаловажно – это оценить профессиональные качества сотрудников, которые несут службу повседневно. На гэтыя спаборніцтвы аб'ядналі адразу два чэмпіянаты: Упраўлення ўнутраных спраў і БФСА «Дынама». У нас сотрудники уже готовятся с академией, занимаются, в принципе, каждый год. Посмотреть на уровень у ребят, как они подготовились за этот год, проверить также свои навыки, приобретенные за весь год. Кто-то, может, улучшил, кто-то ухудшил, сделать свои где-то поправки, посмотреть на свои ошибки и работать дальше. Постоянно практически встречаемся, участники практически одни и те же, но в этом году как-то очень, ну, масштабные эти соревнования решили сделать «Динамо». Так что будет, наверное, в этом году интересно, потому что очень много людей со всей области приехало. Першы дзень пачаўся са спаборніцтва па стральбе з табельнай зброі. Алёна Кахавец на службу ў ДПС прыйшла 2 гады таму. Да падобнай спецыяльнай службовай падрыхтоўкі ўжо прызвычаілася. Маленький промежуток времени, конечно, но уже привыкли к этим стрельбам, к этому гулу, к этому звону, он даже нравится, поэтому такой запал энергии. Гэтыя спаборніцтвы падрыхтоўчыя да рэспубліканскага чэмпіянату па службовым шматбор'і, якія пройдуць у канцы верасня.